Yayasan Siwa Agung Jagat Dita Provinsi Bali, Siwa Murti Bali, mawali ngamargiang upacara metatah masal sane ring galahe mangkin wantah sane kaping pat. Upacara kamargiang ring Griya Agung Wangbang Pinatih Padang Sambian antuk tetujon ngirangin tetegenan krama Hindu. Manut Ida Pandita sane taler pinaka pinisepuh Siwa Murti Bali, Ida Adi Diksita Bang Pinatih, tetujon saking pamargin metatah masal puniki wantah pinaka cihna pamargin Wasudewa Kutumbakam, antuk idup masikian tanpa wenten pabinayan. Ida Adi Diksita Bang Pinatih ngwewehin pamargin upacara puniki taler katujuang sajeroning ngirangin tetegenan krama Hindu, saha Yayasan Siwa Murti Bali jagi setata mautsaha nyobiang ring krama sapunapi mangda satunggil pamargin upacara sane kamargiang nenten kantos akeh nelasang prabea. Sadurung kamargiang upacara metatah, 95 diri pamilet upacara ngamargiang upacara ngraja singa wiadin ngraja siwala, mawinan parisolah kaon ipun prasida kasomia, saha salanturipun kaaptiang prasida dados putra suputra. Metatah masal yang keenam, yang dimana sekarang ini dilaksanakan di Griya Agung Wangbang Pinatih Padang Sambian, tentunya di griya kami. Kami sangat berbahagia, berbangga sekali umat sedharma tidak di sini mengenal soroh, klen, semua ada di sini. Jadi dari dulu sampai sekarang kita tidak ada mengkotak-kotakan siapapun dia. Kalau sudah dia beragama Hindu dan metatah di sini, itu bagian dari keluarga saya. Jadi dengan demikian, dalam konsep agama Hindu adalah Wasudewa Kutumbakam, yakni kebersamaan. Mari kita bersama-sama untuk meringankan umat. Jadi Siwa Murti Bali sudah menjawab pertanyaan-pertanyaan yang ada di masyarakat, bahwasanya agama Hindu sangat sulit, tapi sesungguhnya agama Hindu sangat gampang. Bendesa Adat Pakraman Padang Sambian Madé Suparman nlatarang, kawentenan pasraman pinaka genah krama Hindu sajeroning midabdabin angga majanten dahat mabuat, saha kaaptiang mangda taler prasida kamargiang majeng pamargin upacara sane tiosan, mawinan sayuwakti prasida ngirangin tetegenan krama. Napi malih pamargin upacara ring galahe mangkin nyarengang samian krama Bali, nenten majeng krama ring Padang Sambian kemanten. Wit saking kawentenan Griya Arya Wangbang Pinatih iriki ring wewidangan Desa Pakraman Padang Sambian puniki, sampun patut pisan yen iraga sampun nglarang pinaka griya, pastika sampun wenten pasraman. Niki, pasraman niki genah iraga mlajahang angga pinaka krama sane magama Hindu ritatkala taler ngagem upakara upacara. Nah, mawinan iriki titiang astungkara, titiang ring Desa Pakraman Padang Sambian puniki apresiasi sekali. Madé Suparman ngaptiang mangda ring salanturipun samian griya ring Bali prasida nulad napi sane sampun kamargiang Griya Agung Bang Pinatih kasarengin Yayasan Siwa Agung Jagat Dita. Santukan parikrama sakadi puniki sampun mabukti ngirangin tetegenan krama Hindu, sapisanan kanggen nincapang krameketan pasemetonan. Agus Sudiatmika, Bali TV.